Edede be don go join Baba God for my presence. Ah, thank God. Hello, my beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. I greet you all wherever you dey watch me from. Good morning, good afternoon, good evening. Depends on where you are watching me from. May God bless you all. I want to say a special thanks to my subscribers. I love you all. Thank you so much. Thank you so much. I don't know wetin I do wey una love me like this o, but na only God know. As una love me like this, may God bless you. God will also love all of una the way una take love me. The love wey God get for una, e no go depart. God no go remove am from una body. God, anyway, God dey always love. God na love. E no dey remove love. God love no dey expire. So e no dey reduce. E dey even dey high sef. God love for us. So na him, my people. My people, no mind me say I dey my daughter room. I wan do this video for here because dem dey living room, so I no fit do am for them. Dem go come dey make noise. So I just beg her say make I quick do this video for her room before dem go come here, come dey make noise. So my people, I have something to say to you guys. There's this thing that happened to me in my working place. The thing is really, really scary. So I've not experienced it before. I don't know if you have experienced it before, but for me, I've not. So the thing, it was really scary. For me, I call it testimony. I call it test because I wanted to share the testimony in my church, but the church is closed. So I said, okay, let me just come here and share it here because I have already shared it. I've already talked to my two sisters. I've already shared it with my two sisters because when that thing happened, I needed someone to talk to. The first person I talked to was my sister in Paris, and the second person was my sister in my city. So I share it with her. The thing, as in, it was really something that I did not expect it. I have never witnessed it before, but I thank God for everything. So on Monday, I go work. My work na caregiver. I dey take care of old people for house, dey help them for house, dey take care of them. So na I dey do. So on Monday, I come go last week Monday. As I go work, I come meet the woman for inside wheelchair as usual. Na wheelchair she dey stay. She no dey work. She don old about 95 years. She don old. She no dey even dey hear word like that again. She need to fix something for her ear before she dey hear word, before she go hear if you dey talk. If you dey talk, you go dey shout sef. So as I reach there that fateful day, I come meet am for wheelchair. Breakfast wey dey go, another person don pass for in the morning, give am breakfast, because me na in the afternoon me take dey go there, go give her afternoon food or do shopping for am, all those things. Just still help am for wetin need for the house. So now I come give am food. I prepare her food finish, give her food. She come dey eat. Me, I was not doing anything. I say, let me just sit down at the front of her because she dey inside the wheelchair. Me, I sit down the front of her. I sit at the dining table. So she was eating. I was just touching my phone, touching my phone. Let me, as in, you know, na social media thing. Make I just see dey touch phone, make I see wetin dey happen. Now, as I dey touch the phone, so my time come pass. I no even notice the time my time come pass with 4 minutes. I suppose don comot because I get another person wey I wan go take care of. So I come get up, say, "Ah, God, my time don reach o, I never come out." The old woman dey eat for my front. Ah, me say, just look front and see what is going on around this old woman. As I look front, I see this old woman just dey, her enemy just dey, I no wan make sure, e just dey, e just wan go meet Baba God. I no know the way I take put am. E just dey, and I come say, I say, "Wetin dey happen? What is going on?" I don start to dey call her name, dey call her name, she no dey answer me again. She no dey answer me again. So na so I dey shout, come carry. My mind say make I carry phone, make I call emergency. My mind say, I say no. I come carry boîtier. Get one thing wey dem dey call boîtier, wey dem dey give us. So the thing na e go show for office, ah, you dey this place, so see the time wey you take reach there, see the time wey you take comot o. So how many hours you need to stay there o. So na this boîtier na e dey take care of all those things. So you no need to lie, you no need to, all those things, na e dey take care of am. So all number, the emergency number, everything dey inside. E just, I no fit call am walkie-talkie because e be like phone. You fit use am, your phone, you fit use am, but you no fit use am call another number apart from office number and their office number or emergency number call. So I pick her, as I still dey call her, she no dey answer me, guys. She no dey answer me. As I dey call, she no dey answer me. So I pick the, but me, I say, go meet neighbor. Man, the other man come tell me, say, why I go cry meet neighbor? Why I go shout meet neighbor? The time wey you dey do this, wey you dey go this school, dem no teach you something. Say if this kind of thing come up, see wetin you go do. I come say, yes, dem teach me this thing. Now let me want to talk to myself as I dey run up and down. Na so I enter my this thing. I come begin dey tap the woman back, dey tap, and I called the woman, I called office. I say, I see wetin dey happen. I put them for line, say make dem dey listen. I dey call the woman, the woman no dey answer me. Put them for line, dem dey hear me for that side. As me dey shout, dey call the woman name. The next thing, the woman come carry phone. I say, see wetin dey happen. She dey eat, I no know wetin dey happen. It's like as if she want to give up. I don't understand. Na the woman come say, okay, make I calm down. But she dey hear me as I dey shout. Say sometimes this woman dey always dey get problem. For my mind, I say, God, okay o, my body, my mind come still rest small. Say, ah, maybe this kind thing don first still happen before, but not with myself. But I don dey work with this woman for like 6 months now. I never experience this kind of thing. So I come tell the woman, say, okay, make e cut phone. The woman come say e wan call doctor, e wan call doctor, make dem come meet am for house. Na so the woman take cut phone. So me come continue to dey tap her back, dey tap am, tap am, tap am. As I dey call her name, she no answer me. My people, make I show una the certificate, the card wey dem give me, wey be say if something like this dey happen, I fit use am take help. Even if I dey waka for street, I see person wey this kind thing dey happen to, maybe say somebody faint, all those things, before ambulance come, you fit use am take dey help. You fit use am take dey try your best whether the person go come back before ambulance come. I get the certificate. When I still dey go the school for this caregiver school, I no know wetin I go call am, my sister, na caregiver na I know am for English. That in France, in French, dem dey call am aide à la personne. Voilà. Dey take care, dey help people. So the certificate wey dem give me, make I show you guys. So na the certificate na be this one. Na so the certificate be, na the card. Maybe if anything dey happen now, I come that place wey thing for dey happen, maybe for street, and if I bring this card come out, dem fit give me time, say make I take try my best, whether I fit dey try with the person, bring the person back before ambulance come. So if I show them this certificate, they go let me do something about the person wey dey ground, wey no too dey okay. So na the certificate be this one. Dem dey call am SST. Dem dey call am Sauveteur Sécurité du Travail. Voilà. So na im be the name of the card. So na I still go the school for like 2 to 3 days before they give me the card. They give me the certificate. So na im be that one. So I come say, okay, I get this certificate, I fit do something. So na so I come start to dey tap the woman. As I dey tap am, the next thing, na so the woman start to dey vomit, vomit all, vomit everywhere, just vomit everywhere. Whew. As e vomit, all the clothes inside which everywhere full, everywhere full. I come even later use the machine wey take dey carry them up. I come even use am sef, come take carry am up, come clean inside the wheelchair, clean her body, everything. Come change her before I come even spend extra 15 minutes with her before I go that day, because I come dey look am make I see whether the woman go dey okay. And when I come dey tap am, when she come dey vomit, she come dey ask me say wetin happen to am. She come dey come small small. You know say person faint for her, faint that time. If dem dey come by the way dem take dey do, e no come even get strength again. Come dey ask me say wetin dey happen, wetin. I come tell am say, I mean, if you ask me, who I go ask? Who me I go ask? Please, this old woman, don't, no just come kpai for my neck o. If I talk say you wan kpai, no be when I dey duty. If another person dey duty, or maybe your enemy dey sick, then you dey hospital, you fit kpai for that side. No be me. I no want. I no want. I no, my handwriting no good for French. Abeg, I still dey try for English small small, but for French, e no too good like that. So I no fit come dey. I will for my mind, but I just tell the woman say, if you ask me, who I go ask, where you go? So I no fit ask una. As you dey so, na so me I dey. I come dey even dey try calm the day down, calm the old woman down, come clean am. So spend extra 15 minutes with am before I come go. And this old woman na one of the old people wey I dey take care of. Na person wey be say I love so much. Na person wey, she's very appreciative. Ah God, if you do anything for her, when you are with her, she will just be saying, "Merci, merci ma belle, merci ma plus, merci ma chérie." It's very appreciative. Na nice person. You know, when you dey do something for person, that person dey appreciate am. Oh, you no wan even like make you leave that person present because the person na nice person. So na be this woman case. So my people, na wetin I pass through for work be that one. My people, 1 week, this thing, even as me dey talk now, I still dey picture the way the thing take happen. I still dey picture am say, ah, see this thing, the way e take happen. I say this old woman for just go meet Baba God for where I dey. I come dey write statement. I know say dem no do anything to me because na work. Na old woman, na work. No be today I start to dey work with am. I don dey work with am for some months. So na wetin happen na be that one. Wetin make me share this testimony? E get some kind things, e get some kind delay wey go come your way. You go come dey doubt, you come dey blame yourself, dey blame people around you, or that thing wey delay you. No, my people, it's not everything dey happen for purpose. You understand? Just let assume say I leave when my time was off. Maybe let assume say I go that I no spend extra 4 minutes with that woman. That woman for just go meet Baba God now for inside wheelchair. Dem go just dey there. E go just go meet Baba God. Go just go meet Baba God for there for inside wheelchair there. So I thank God say God come delay me make I stay a little bit for that, for me to save, for God to use me to save the life of that old woman. You understand? So that's it, my people. I just say make I share am with you guys. So anybody wey be say dey do like my work, make we dey be careful. You understand? Make we dey keep our eyes on all those old people. You know, they come be like baby now. You understand? And so they be, they are just like baby. Na only that thing I just take describe them. Their behavior, everything they do, They are just like a baby. You understand? Make we dey take care, make we dey be careful, my people. I know say if anything happen, dem no dey do anything to us. Just be like nurses and doctors wey dey work for hospital. If anything happen, dem no dey hold them responsible because na their work dem dey do. Na so the thing just be. So my people, na wetin happen, na im be that one. Thank you all. Thank you, my own subscribers. Hey, I love you all. Thank you all for subscribing to my channel. Thank you. I appreciate you all. I heart you all for subscribing to my channel. And I also thank you for keep coming to watch my video. May God Almighty bless you all for keep coming to watch my video. All my own subscribers. Please, if you know you have not subscribed, what are you waiting for? You don't want to help the ministry to grow? Please subscribe and help the ministry to grow. Please subscribe. It will not take anything from you. No dey take anything. No dey use money just for you to subscribe. Just subscribe now. Maybe if you no like wetin I dey do, at a time, small small now, you go fit come still dey like wetin I dey do for here. Eh? This my channel now. Everything we go dey do for here. Everything na good thing, we no go dey do bad. Everything na we go dey do for here. So subscribe to my channel and press that notification bell so that anytime I upload a new video, you will be the one to be notified. You will be the one to know. You will just, ah, I don post a new video. You go be the one to watch the video. Please like and leave a good comment to encourage me. Please don't leave a bad comment o. No, no bad comment, please. Please leave a good comment for me to encourage me, okay? Like my video, leave a good comment, share with your friends. I love you all. I love you all. Thank you so much for subscribing. Thank you. May God Almighty bless you all in Jesus' name. See you all in my next video.